Well junt hia soo een bät waut wiesen. Wie hauden hia soo een bät Plauz jerent, toom seenen onse Oaja noch scheena to moaken, een bät Tiet spent toop auleen. Un soo, wie hauden hia een Plauz, un nu well ekj junt hia een bät wiesen un seenen, aus hia Hookworm wellen. Dit es hia soo bie. Soo, bloos haud miene Fru dit mol jefoaren. Hia soo een bät Stowen, een bät hia jewast. Haud daut hia eefach sea fein schmock reed jemoakt. Aula toop. Eene Stow. Bodstow, sea straum, rein. Un daut kost sea dia nich. Hia noch eene Stow. Groote Closets. Noch een Deel oppjestraumt, soo aus jie seenen. Hia es een Office. Aulsoo, wan ekj hia soo wia toom studieren noch, daut ekj hia soo well veleicht een Zimma reinmoaken ooda waut. Hia es eene feine Jeläajenheit. Feine Office, fein auleen. Hia soo haben see eene groote Living Room. Jie moakjen, sea straum. Hia es noch eene Schlopstow. Doa es buten. Ekj hab rutjekjikjt, feine schmocke groote Däa. Hia es noch eene Bodstow, doa es noch soon Tub toom bie sitten, een bät relaxing. Dit wudd ekj jieda Oaja toroden, wäa emma well eene scheene Oaja haben. Ekj weet, dee sajen veleicht, na, wie doonen met onse Kjinja toop, ooda wie doonen dit ooda jant. Dit kost een bät Jelt, oba daut es uk goot wieet. Wäajen daut es, de Frues sent noch mol meed von bloos emma schaufen un dan brukt daut noch mol, daut see sikj eefach Tiet nämen un een bät wajchfoaren un bloos mol 6 Stunden aus Jemeenschoft haben un seenen äare Oaja opptobuen. Haben noch eene feine Garage haud wie doa. Doa wie nofoaren, dan krakjt es tus. Daut es handig. Un dit es wieetvoll. Dee haben hia soo 80, aules haben hia. Dee haben daut eefach aula gaunz schmock reed jemoakt. Jrod soo hastich veleicht es dit irjentwäa waut sajen. Daut mott sea dia komen. Un oba daut es goot, ekj well hia noch een kjlien bät mea wiesen. Dee haben hia soo uk toom Wauschen, haben dee soo Wauschstoff. Dit es hia aula bie. Haben aules nich metjebrocht. Wie haben bloos onse Kjleeda aun, foadich een bät soo. Haben aules, haben see hia met Balben, wan doa waut fält. Daut es eefach goot, haben see daut hia aula reed jemoakt. Hia haben see aulahaunt toom reinmoaken un Vacuum Cleaner un om daut noch jauer hia rein to moaken. Doa haben see een TV, waut fa ons een aundret Dinkj es. Wäajen wie haben leewa Tiet en dit Wuat. Un jo, doa buen wie ons goot opp. Un oba en daut Wuat Gottes, doa doo wie. Hia es miene straume Fru. Hia es toom relaxing een bät. Dit es hia soo onse baste Tiet emma aun zemorjes, wan wie tiedich, Klock 10, 11 sent oppjestonen dan. Doa soo gonen sitten, Bibel läsen, hia haben wie een groote Backyard. Hia es een fein Schulinj, eefach sea scheen reed jemoakt hia aula toop. Soo, nu kom ekj noch eemol trigj to junt. Nu well ekj junt noch eemol een poa Jedanken jäwen. Ne Ehe, un daut dee es jejrindt opp daut Wuat Gottes, un daut doa soo waut Tiet jespent, woat doa soo nich eene jlekjliche Ehe sennen. Un doawäajen well ekj junt Moot toospräakjen. Ons kost daut Hus hia soo 700 Dolla, waut doa soo fa mie eene Wäakj es schaufen. Un soo, daut es sea, sea billich. Un werkjlich fa dree Nachten es daut hia. Un dan kjenn wie hia noch een Dach äwa sennen. Un soo, fa ons kjemt sikj daut sea billich väa, fa soon grootet Hus. Un wie brucken daut sea lang nich, wäajen ekj un miene Fru sent hia auleen, haben onse Kjinja sest wua hanjebrocht. Wäajen miene Fru, dee es aule Dach met de Kjinja toop. Un dee fält noch mol een bät een Break. Dee fält noch mol, daut dee eemol een bät sikj kaun freiwen un daut bloos wie kjennen unjarenaunda Jemeenschoft haben. Un kjennen eefach wada eemol kjikjen, wua hab wie orrajcht jedonen un wua sell wie daut endren. Bloos eefach ons nieen Moot hoolen un eemol wada seenen, waut Gott von ons well. Wie haben dan, ekj wudd mie jeweenlich een bät waut reed moaken, dan wudd wie daut äwagonen hia soo, jieda Samarius, haben eene Stund, eene haulwe Stund, haben Jemeenschoft ut daut Wuat Gottes. Un soo derch dän Dach haben, un dan oba haben wie uk eene scheene Tiet, wie foaren rut. Un von doa, wua wie doa, wua doa soo dan Wota es, haben wie doa mank jesäten un ons doa soo, daut es een Hot Spring, nant sikj daut, wua doa heet Wota eefach ut de Ieed rutkjemt. Un doa kjenn wie mank, un daut es eefach jesunt. Un soo, jo, daut es wieetvoll, daut es sea scheen, bloos es dit eene Tiet spenden. Un doawäajen kjrieech ekj jlikj uk soo dit to junt eemol to räden un junt Moot to spräakjen. Ekj sie mie secha, us Mana, dee haben Jelt, soo väl haben veleicht Tiet om Jelt toom drinkjen un Tiet toom met Frind un waut nich aules, oba fa sent dit haben see nich Tiet. Un doa well ekj krakjt Moot to spräakjen. Numma eent es, ieescht brukt daut, daut wie Jesus en ons Hoat haben, daut wie wada jebuaren sent un daut wie gaunz secha sent, daut wan wie stoawen, dan foa wie no Jesus, dan sent wie met Jesus toop. Wan wie daut ieescht haben, dan sell wie uk Tiet spenden en de Ehe. Toom ieescht waut fein moaken. Ekj well bloos mol een Biespel brucken, wan du west eene Koa schmock oppwoamen, waut brukt daut? Daut brukt, daut du die Tiet nämen deist, om de Oabeit doonen. Wan du daut woascht bosich, bloos hastich wellen doonen, gaunz onen väl Tiet spenden, woascht du uk mol doonen aun de Oabeit haben. Un krakjt soo es daut met eene Ehe. Wan du west eene scheene Ehe haben, dan woascht du Tiet spenden. Du woascht die Tiet nämen. Un veleicht sajen eenje, na, bie miene Oabeit schauft daut nich, wie sent emma soo drock. Well, ekj well die eent sajen, daut schauft krakjt soo aus du daut west. Wan die daut wichtich es, dan woascht du daut doonen. Un de Fient schauft vondoag, daut es nich stolla, aus om siene Ehe entwee to moaken. Hia soo woa wie dan vetalen äwa, woo kjenn wie onse Kjinja bäta belieren, woo kjenn wie onse Kjinja bäta opptrakjen no daut Wuat Gottes, no waut kaun ekj aus Maun doonen, daut miene Fru daut veleicht kaun scheena gonen, un waut kaun see doonen, daut mie aus Maun daut kaun scheena gonen. Un hab bloos eefach jenuach Tiet un bloos mol fräwen un mol een Deel von nuscht doonen. Bloos mol sitten un vetalen, sitten un vetalen. Bloos Tiet spenden. Nich bloos drock sennen met seenen, waut hia aules en de Staut es. Wie doonen daut uk een bät, oba daut es daut latste Poat von onse Tiet hia. Soo noch es waut dise väl to sajen. Okay, soo, hia hast du emol een bät een Äwablikj von wua wie sent un waut wie haben. Un ons jeit daut werkjlich goot. Un soo, ekj rod junt aus Mana too, nich jietsich to sennen. Un wie haben soo väl schaufen, daut wie soo väl Jelt haben, toom onse Fru noch mol een poa Doag met rutnämen. Un jo, bloos daut daut kaun scheen gonen. Ekj jleew nich, daut daut wichtich es. Yes. Soo, daut saj ekj emol uk, daut es wichtich. Un wan miene Fru sajcht, daut es wichtich, dan woat et uk wichtich sennen, nich soo? Jo. Okay, wie seenen ons aula lota.